Олоҥхо-тойук урукку дьыллар уларыйар улаҕаатыгар, былыргы дьыллар быларыйар мындааларыгар, үс өрүстэрдиитигэр элбэх бултаах быйаннаах айыы тиитэ олохсуйуох, амарах санаалаах олоруох, орто туруу дойдуну оҕоллубута эбитэ үһү. Ол туруу дойдуну тула баттыы хааман көрдөххүнэ, сиспэй сиэллээх, ыһыыгаабыт ыардаах, хороҕор муостаах, хобоспус хонуулардаах, иэйии көмүс сүүрүүлээх, ойуур хатын ойуурдаах, бараммат буутаах баултаах, ааҕан сиппэт күөллэрдээх, киэҥ нэлэмэн алаас айан суолун аартыгар олорбута эбитэ үһү. Ойулуулар суон чуо чомчоҕо сылааска кылаатыттан кылаа иһэлэ, баайтыттан буутуйаттан буттааттан булуктан. Кэлэй-байай айан дьону сэргэх сэһиннээнэн, ылбай ыйалыынан, үтүө санаалыынан үөрэ көрсөр, дьагыырдаах настаах, сметанинай, иллээхтик-эйэлээхтик олорбуттара эбитэ үһү. Ол олордохторуна кыһынныы тымныы кырыйан ыллаҕан исигэни ыҥыран итийэр. Оҕо тордук оҕо иккис сылларын төрөөбүт ити оҕоҕун кынаттын тэҥҥэ сүүрэн көтөн кэлэн баран баларара Күн-дьыл түргэнник ааста, Томторго тутуллубут оскуолаҕа үөрэнэр баатырбыт ахсааҥҥа уруһуйга бастакынан ааттаммыта билиигэ тардыспыта. Ол кэнниттэн ити кэнниттэн Быһыйа Баатыр амарах майгылаах аҕата алгыс алгыс тулаах ийэтэ утуу-субу суунан быысаһан олохтон туораабыттар. Оҕо барахсан уруу-хаан тарыһа улаатан испитэ. Ол олордохторуна аана суох ардьаххайа аанаабыт, икки атахтаах эмири кыргаары, элэһэр бахатыгар саба түспүт да сураҕа иһиллибитэ. Ол сураҕа истэ Баһыйа Боотур маханыытыгар олору түстэрэ уһун суол устун айаҥка турунна. Ол айаннаан барбатах балык миинин курдук бады бүдэ тойтугар тиийэн, ол тиийэн аппа-дьаппа аатына ааһан иһэн одуулаан көрдөҕүнэ 30 атахтаах оҕуй уҥуох биинэн анаар харахтаах арыма улахан уоттаах харахтаах киһи эрэ көрөн куттанар киһи бухатыыр тэбиэ тыҥа ийэ иһэр Абааһы кэллэк-кэллэк баһыйа баатыр өйдөөн көрөн хатаны хаһыытаан үрдүгэ саба түстэ биһиги киһини таабыстаныта биһэлэстэ ол курдук 30 күн устата орооску анньыабыстыга оҕустуу алабастыга онтон кэлэ-кэлэ өлөрсө сатаатылар Эйиэлэрэ эстэн далбааран сыппыттар. Ол сытан эрэн Быйа Баатыр өлөнүн хотун көрөн өсөһүн долгуннар көрөн олус баҕарда. Ол икки аттыгар удук бадык иһиттэҕинэ ыраас уу кылыгырыы айыы, дохсун долгун охсуллар дьикти тыаһа иһилиннэ. Аны кытта төрөөбүт дойдуну төрүт буорун илгэлээх салгына сайа охсорго дылы гынна. Ити сытан халлаан диэки хантас гына көрбүтэ, хантан кэлбитэ биллибэт, кыыл кызылы кыыра халлаан кысынан субу курдук той тутбут. Өҥү батас тутулах дэгиэ тыҥырах бииһэ үрүҥ күммүтүн былдьаан аҥаардастыы баалыыр. Баламмат санаатын киэр кыйда, дойдум дьонум туһугар, төрүт түөлбэм туһугар, өстөөҕү суулаат, кыайыыны туруулас, төрөөбүт алааскыттан өлбөт мэҥэ уутун эйиэхэҕэ аҕалын, күүскэ кус эбилиннин, күн санаалаах айыы оҕото. Ол кэннэ кыраай халлаан кырсаттан, өлбөт мэҥэ уутун үөһэттэн ыһыктаат кэбистэ, аны биһиги киһибит хапханан хабан ылаат, утаппыттыын иһээтэ, чым күүһэ билиннэ, уруккутунааҕар уонтан улааппыт, эргэтинээҕэр сэттэ төгүл эбиллибит. Кырыйыы көмүс кынаттаах, кэҥкинэс ырыалаах кыталыгын барахсан, күүспэр күүс эптин, сэниэбэр сэниэ эптин. Уулаах окуопаҕа сытан утуйбакка да сылдьан, дойдум дьонун туһугар кыайыыны аҕалыам, оччоҕуна ааҕаарын сир үрдүгэр дьоллооҕунан. Бүтэр бүтүүгэ быһыйа боотур Илиһии бухатыырын дэгиэ дэлби тэпсит сиргэ-буорга батыра симпит. Ол күнтэн ыла икки сыл ааспыта Айыы бухатыыра Быһыйат Боотур доҕотторунуун болот оҥостон Өлүөнэ долгуна кырдьыгынан, Толко долгун күөҕүн кэһэн, этэҥҥэ айаннаан, төрүт буордарыгар үктэммиттэр. Дьоноро бала аймахтала, быһыйа боотурдааһы бута балыын үөлүһэн, үөрэ-тэтэ быйаннаах үтүө ыһыаҕы тэрийбиттэр. Олоҥхотун олоҥхо ал буолаҕа үөлэхтэ тылаһан, үүнэр суолу булан киһи чэйин тэлэмэһэ буолбута. Аһуа, аһуа, аһуа кыай! Аһуа, аһуа, аһуа кыай! Эһиэ, эһиэ, эһиэ кыай! Эһиэ, эһиэ, эһиэ батута улуй айхал! Улуй айхал! Күн түбүттээх Баһыйа Боотур оҕо дьоһуннук үлэ гыммыт. Кыкка соҕотоҕун оҕурбута айбыта. Ырыаны ылабыта куһаҕаны кубабыта. Биһиги кэммитигэр албан аата охтоллор, үтүө санаата хорсун быһыыта холобурга аһыллар.